Hello, baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo yietc zungv yiem guei-fatv cien hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh baengh orn nyei fai? Yie hnamv daaih meih mbuo laanh dauh dauh se baengh orn nyei. Yie mv baac se laengz zingh Tin-Hungh yaac goux jienv yie, bun yie bueix jiez sin daaih se meih qiex tauv yaac haih duqv faam buangh mbuo nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie oix doqc yiemc Ging-Sou yiem naaiv Gaa^laa^tie 5 zaang 24 yiemc, se gorngv taux dongh mbuo benx Yesu Giduc nyei mienh nor, mbuo maiv dungx maaih dongh baamh mienh hanc nyei jauv fai baamh mienh nyei eix nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih ih hnoi mangc gaax yiem naaiv yiemc Ging-Sou, yiem naaiv Gaa^laa^tie 5 zaang 24 yiemc, Baulo gorngv taux mbuox mbuo 24 yiemc gorngv, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz nzipc nzaangc jaax liuz aqv. Naaiv deix se mbuo maaih ei mbuo baamh mienh nyei eix zoux caux hanc nyei jauv, Ziouv Yesu zungv dorh jienv ding jienv nzipc nzaangc jaax mi'aqv. Dongh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo maiv dungx maaih naaiv deix i nyungc daaih yiem mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Mbuo maaih naaiv deix i nyungc yiem jienv mbuo sienx fim jauv nor, mbuo maiv zeiz Giduc Yesu nyei mienh aqv. Mbuo se benx Saadaan nyei mienh. Hnangv naaic mbuo ih hnoi tov meih mbuo yietc zungv laanh laanh dauh dauh, mbuo benx taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo oix zuqc zorqv guangc dongh baamh mienh oix nyei jauv caux hanc nyei jauv cuotv mbuo nyei sienx fim mingh, liuz mbuo haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc, muoz-doic. Dongh meih mbuo maaih deix eix duqv mangc se mangc, maiv eix duqv mangc, muangx pienc duqv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh.